Lightning Shali Shaltam Robui, Hostile Wati, Panabai, Nok Hook Toto, Lombaika. Zungzaro Kalabika, Toto Tongo Shangtonai, Lokoro, Abu Haikino, Ban Kundinogor, Wati Pai, Shaun Arshi Nogor, Joy Kumar Shoda Parani, Takuk Kijo Debbarmani, Nokbo Haido, Nokbo Watio, Nok Baijakno. Obahai Birmani Jorango, Octomamani, Thangwi Chubakha, Chubakha Bagui, MPC Runiel Debbarma, the YTF for the District Vice President Chubakha Debbarma, Manjaka Pishini Chairman Robo. Bende hai dong matong kai onde hai ke suba phaim nam bagai. Mane belanyo khakam jak. Ba dong. Ba. Takap suba jotong suba lindaman. Ba dong na ni kure. Sangi no ba kiti la dong ayo. Onno ganti onno thulai tong layo. Tamro kok lei kalang khandong ni MDC. Kam no kok saka. Kam no mang khang. Emne buburu khobar rok rubani. Bong no. Miyawa. Sukubani got na. Sukubani no karan no kure ke. Norakaya jeta sukubani dino jeta bai mane afro tam kering ya. Mana thangmani ko tini satni bo kure. Mobile bo battery kere engkai ba ano ko mobile bo battery kere kha ba thangka khatam no ko thangma jang panchayat thangka ajini hote nang to takna thangka la suka engkai panchayat bo jotno khola kere boddo mamang tapsu jar ke bro da haina fikeno nong nukhung rok bai mani ne feko nong o kamini bu mo joy kumar ni mo budulaki ni sani bung kai Debbarma Ponset itu sinago swa sinago Oi gujun nugi tongo khub wati nobar haimani karone sini o jagani o Joy Kumar Sodar kami omo South Arsinogor BC unke oro sin takhuk okra Bijoy Debbarmani nok pisa wati nobar hai yang dewal kaisa kagi thangka omo onek borok luckily kebo dukhmali oro tabuk ang nije nengei ang nije ama sini bujong nor wakino ADC constituency khobjago unke 11 mandai assembly unke tabuk ang jesak suksak ang nije ne hoite ang chuba phaike oro sini ani sakbai thang tai ani block committee ninge unke tabuk tai borong procedure bahi ke bongni ono ni sajjo mano buskango ang moro saiklangka karon ke omoni alada ke fan tongo block tai SDM ne hoite borok sajjonai manai ngabon bongno procedure sailanga tai sini TTDC hapangbo mongno sajjo khainai oje nok bongni umtike bike laimani tabuk jesang mansuk sini ADC hapangbo sajjo khainai bono buskang sal jeta nok bai mani bisingo borok rok tong afru rok bosni jora rok Baijakno afru lagili kebo borok kiri fungni jora fung rogon bai le afru hera fungo bai ongke masa bini bongni nokni no burisik borok tong mani pu solia borok dukumalia dukumalia kuno dera mung de git thang kunung lia ni onno khunu borok rok tam rok khai borok din hajira kas khaine ro khub guri no khungni borok rok no amona ang ma phaike oro ani sini district committee ni tai sini South Arsinogor ni chairman dok sahori angoro tini visit khai nijini sakbai thang jesak mansak ang chubai klang khangro tai buskang salo sini TDC hapang tai sini SDM tai block ni hoite bo jesak mansak chuba laini ni bagai ang recommendation khai ro ADC ni hapang ni theke bende hai rok suba surok mama bende hai ke bongno naikol jangno o jeta bini nukhungo tabuk nukhung kaisabo 3-4 jona 5 jona amta hai ke tonglai mani 6 jona nukhung kaisabo 6 jona ADC hapang je abno tei rok tam rok sanamusu omono bongni je nok baimani o baimani no borok mera muni je khorcha na mono muni help khaile emne boro sarkar ni nok rok do mangkha norok sarkar borok mayako tapsu jara mayako manani odika tongo tapsu mayako